Häerzlech wëllkomm zum Showdown, nächste Match Exact Corporation géint Overtime. Haut sinn ech nëmme ganz eleng hei, lauter Fussballfans an der Community déi sech den Däitschland géint Mexiko Match ukucken. Mee bon, fir déi Leit déi mam Fussball net vill ufänke kënnen an léiwer op Rocket League stinn, fir déi hu mer natierlech och dëse klenge Stream wou zwou ganz talentéiert Ekippe géigeneen untrieden. Upaff ass hei an zwou Minutten. Ech krut gesot, dass béid Ekippen on sinn, also prett sinn. Overtime ass schonn an der Lobby dran. An jo, da kucke mer mol, wéi dee Match gëtt. E spannende Match, well béid Ekippe staark op Passpill setzen an et kéint e relativ schnelle Match ginn, wou Overtime kéint d'Nues vir hunn duerch Mechanical Skill Virdeel, mee bon, Exaco däerf een net ënnerschätzen, well déi hunn och schonn e puer gutt akrobatesch Leeschtunge bruecht, besonnesch mat Dominus an de Squid zum Beispill och mat sengem Octane. Et ka sinn, dass den Toun heiansdo e bësse fortleeft, well ech nach kuerz op Discord muss kucken. Ech hunn haut jo kee Support hei, dee mech ënnerstëtzt. Dat ass awer net sou schlëmm. Do misst awer alles lafen. Ech kréien, ah waart mol, ech kréie villäicht ee ran. Dee ruffe mer elo mol un. A wann e erakënnt, muss e just nach op de Server kommen, dann soen ech Bescheed. Dat ass en Bonjour. Hallo. Aha, ënnerstëtz du mech hei beim Commentating, tiptop. Maja, da muss dat net alleng man. Dann äh, fro just den Niso nach kuerz, wéi d'Passwuert ass, da kënns du op de Server drop. Okay. Tiptop. Do gesitt der. Mir kréien un allen Ecken hei gehollef an esou leeft dat. En tiptop Team hei fir den Showdown. Vill am Background natierlech an jo. Moment. Ka sinn dass de lo e bësse Verspéidung kriss. Ech mengen den Niso weess lo net Bescheed iwwert dech. Ech soen him hie soll dir. En huet mer geschéckt, dat ass ok. Huet en der geschéckt? Tiptop. Ja, ech brauch just e Déi aner komme lo, also ech gi schonn an de Match ran, wann si lo joinen, ausser si waarden elo op dech, mee. Nee, kee Stress. Ech si mer do elo net ganz sécher. Ja, ma da keen, keen, kee Kapp. Play. Do ass rëm een eraus. So, ech si lo dran. Du kënns ran. Do feelt den drëtte Spiller vun Exaco nach. Du hues dann den Chat och e bëssen am Aen op Discord, ne? Yep. Tiptop. Jo, éier mer erasprangen, ween, weem drécks de dann an dësem Match d'Daumen? Wee mengs de wee gewënnt a wee geet an de Loser Bracket? Uff, ech weess et éierlech gesot net genau. Ech mengen et gëtt e schwéiere Match, mee ech denken Overtime misst et mat heem huelen. Mee ech, ech mengen et gëtt awer, ech weess et net. Et kéint knapp Well ginn. Et et hänkt gëtt knapp, warscheinlech vum mengen ech. Dag of. Genau, genau. Ech mengen Exaco ass och eng staark Ekipp. Géint Enrage hunn se gutt matgehalen, dofir mir waarden op den drëtte, kréich ech grad gesot vum Nach, Niso. nach e Virdeel deen Overtime an dësem Match huet, zwar kee grousse, mee et schéint jo awer iergend e Virdeel ze sinn, dat huet ee géint Elite a Get Good gesinn. Mir spillen hir Format, well Exaco bis haut nach keng Maps ragereecht huet an ech kann och net méi laang op se waarden. Dat heescht mir spillen no der DFH, egal wee gewënnt, 4 Picks vun Overtime. Ok. Jo, mécht natierlech nëmme grafesch e bëssen eppes aus. Ech mengen d'Maps sinn alleguer identesch. Och d'Boostpads, déi woren zwar eng Zäit e bësse verdeelt, mee déi si mëttlerweil alleguer op all Map gläich ugeuerdnet ginn. An doduerch ass et halt wierklech nëmmen nach eng Saach vun der Atmosphär an eng Saach vum Visuellen. Ja, ech mengen et ass just d'Liicht wou. Villäit e bësse méi groussen Ënnerscheed mécht, wann s de eng hell Map hues an dono eng däischter, dat mécht schonn e klengen Ënnerscheed, Jo, mee. genau, also et si sou Punkte wou deen een halt méi kriddeleg drop reagéiert an den aneren halt vläicht manner. Ja, ech gesinn am Chat schreiwen se, den Don't Do It schreift Overtime 3 eent an Fly Like Slime 3 eent fir Exaco. 3 eent fir Exaco an deen aneren 3 eent fir Overtime. Genau. Also ja. béid Ekippen äh, gewannen op d'mannst ee Match. Voilà. Top. Voilà. Et hat anscheinend een e Black Screen dofir, oder huet Black Screen, dofir sot den Iso misst en nach waarden op den Okay, Spiller. dat ass kee Problem, wa mir driwwer Bescheed wëssen. Ech mengen, da sinn och béid Ekippen sech eeneg. Ech mengen, gëschter hate mer jo e klengen Desaster, wou och iergendwéi béid Ekippe sech eens gi waren, mee eng Ekipp ënnert sech net sou ganz Ui. eens gi woren. De Slyen schreift, ech kennen Exaco net, dofir blind. Blind Okay, Bet. tiptop. Nee, da komme eegen eis scho mol drop, dass jiddwereen e Match mat heem hëlt. Genau dat, dann gesi mir jo op d'mannst 4 Spiller. Voilà. Ech si fir Game. Hoffe mer. Et wär natierlech cool, wann et erëm esou spannend Matcher géinge gi wéi Team Lëtzebuerg oder wat war et scho méi fir Nee, Red Lions an Géint wien haten se scho méi gespillt? Leaking Brains. Leaking Brains, genau. Voilà, jo, dat war spannend. Mer hu scho puer Sweeps a Reverse Sweeps gesinn, déi zimmlech anstänneg woren. Mol kucke wat de Titan ass. Ech sinn natierlech extrem gespaant op dëse Match, well Exaco huet sech bis elo bewisen, mee géint eng ja. méi staark Ekipp wéi Overtime hu se meng ech nach net sou wierklech gespillt. So. Haten se net géint ähm, Enraged gespillt? Oh, ka gutt sinn, ähm, wéi gesot, sou ganz um Schierm hunn ech et net méi. Ech gesi se lo grad, ech mengen Exaco spillt haut mat hirem Sub, mam Krusti. Deen ass mer bis lo net oh. bekannt, dass deen scho gespillt huet. Mee bréngt anscheinend schonn eng anstänneg Aktioun. Ja, déi wäerten sech e bëssen agespillt hunn. Hei awer d'Chance fir den Iso. Deen an et schéin mat heem hëlt. Jo, do en Double Commit vun Exaco, deen den Iso natierlech ausnëtzt. Eng schéi Pass och vum Skadoosh do virbereet. Op jidde Fall, jo. Ja, dat war halt Misskommunikatioun bei. Exaco, dass se zu spéit op de Ball sprangen. Mee bon, et ass nach näischt gelaf. Et steet 1, 0 an et sinn nach 4 an eng hallef Minutt bal ze spillen. So, lo schéinen Aerial hei vum Skadoosh. Squid an Legend stinn sech do e bëssen dauernd am Wee. Déi musse warscheinlech d'Rotation do erëm e bëssen akréien. Warscheinlech e bësse méi laang Paus gemaach. Schéine Block vum Beast. An de Skadoosh mécht erëm an d'Mëtt. Op de Beast kann e leider net setzen. Skadoosh mécht nach eng Kéier an d'Mëtt. Legend huet awer do super opgepasst. An de Schoss vum Beast geet lénks laanescht. Oh, do muss se oppassen. Also Overtime mécht Drock, he? Déi bleiwen net. Genau. Déi bleiwen net def. Oh! Du wollts et grad soen, si bleiwen net defensiv. An do geschitt schonn den Patzer, gëtt gnadelos ausgenotzt an Exaco schéisst hei den 1 zu 1 iwwert den Nisso, deen do stoung an e bëssen ongehollef war. Ja, mee déi Pass war einfach genial vum Legend op den Squid, meng ech war et. Do konnt den Nisso net vill maachen, also dat war. Schéin, schéi plazéiert Pass an de Squid misst dee just nach eraleeën an da war et gedun. A lo e schéine Fake hei vum Squid, deen en awer net ra ka kréien, den Ball souguer gënschteg fir Overtime opleet. An lo de Beast um Ceiling huet sech dat awer nach eng Kéier anescht iwwerluecht, léisst de Skadoosh léiwer drun, deen nach genuch Boost huet, kann awer géint de Legend näischt maachen. An schéi geschoss vum Legend. Ja, wonnerschéine Goal. 2, 1 soumat fir Exaco. Hui. Geféierlech ugeholl do an dee war ze laang, do koum den Iso net méi drun. Dat ass dee geféierlechen Eck vum Dominus do mat senge schnelle Longshots, déi awer zimmlech flaach ginn. Ja. An de Beast mécht Drock. Kritt d'Pass an d'Mëtt, mee do war meng ech eng kleng Kommunikatiounsschwächt bei Overtime. Well se stungen zu zwee einfach um Buedem näischt ze maachen. Dat war e bësse komesch. Net gewinnt vun deenen zwee Spiller do esou laang ze waarden. Beast gesäit momentan e bëssen onvirbereet aus. War lo bësse lues do am Goal ofgewaart. Ech weess net genau op wat e gewaart huet, well Exaco huet jo absolut net ugegraff. An et wär e gudde Konter ginn, mee bon, och hei erëm de Whiff. Vum Beast hu mer nach net vill gesinn. Also Krusty gefällt mer zwar ganz gutt do mat sengen Challenges och un der Mauer do. Ui. Oh awer dat e Redirect hei vum Skedouche. Schéi gespillt vun Overtime. Ah déi ginn net op déi Jongen also. Do konnt de Legend näischt méi man, hat och e Backflip gemaach, ech mengen dat koum ganz onerwaart. Overtime spillt jo op deen Trick do, dass de e bëssen aus dem Näischt rausspréngs, also sou e bëssen Ninja Style an dat geet op, dat bréngt verschidden Ekippe wierklech un d'Schweessen an zur Verwirrung. Sou, Squid lo de Ball dem Kussi wech gespillt. Ball geet op déi blo Halschent, gëtt awer erëm gesaved. Mee de Beast setzt erëm no a mir hunn e klenge Ping-Pong-Match. Éischte klenge Feeler vum Krusty, mee d'Ekipp ass awer do dobäi. Oh, an hei schéi gespillt vum Squid an Legend, déi hunn dat geléiert lo vun Exaco, äh, pardon, vun Overtime. Overtime, ja. Awer kënnen dee Ball net stoppen. An do mierkt een de liichten Level-Virdeel, deen Overtime huet, deen ech virdrun ugeschwat hunn. Ech denken, dat ass de Problem vum Mechanical Skill bei Exacore, deen herno kéint den Doud bedeiten. Mee bon, natierlech mécht och Overtime seng Feeler, an wann Exacore déi gesäit, Dann kënnen se och gewannen. Op jidde Fall, wéi gesot, also si spillen, si hale gutt mat, maache just halt kleng Feeler, déi Overtime natierlech ausnëtzt dann an deem Fall. An doduerch steet et dann och elo 3, 2 fir Overtime. Legend geet do an d'Lut. Squid setzt no. Krusty a Legend awer leider an der Defense an léisst dem Beast do d'oppe Chance. D'Occasioun. Pass kënnt och lo net sou gënschteg fir Exaco. Skedouche den Challenge gewonn an Beast probéiert natierlech e Redirect. Also e Match voller Redirects. Ganz komplizéiert Wénkele probéieren se aus an bis lo funktionéiert et jo. An mir hu schonn déi éischt Minutte fäerdeg. Ja, et sinn nach 40 Sekonn ze spillen, just ee Goal Virsprong. Do muss Overtime oppassen, well Exaco spillt hei schéin aggressiv an et kann all Moment zu engem Ausgläich kommen. Also okay, do e kleng Kommunikatiounsfeeler wahrscheinlech. Krusty un der Mauer, hëlt deen och ewech, awer op den Niso, kann awer enker dotëschent goen. Wonnerschéine Save. Mengen et war zwar e bësse Chance, mee trotzdem. Skadoosh passt do gutt op, op de Krusty awer. Niso schéisst enker op de Goal. Skadoosh probéiert och nach enker, sicht de Beast, deen net ugespillt gëtt. An do kënnt nach de leschte Pinch, d'lescht Aktioun vun Exaco, déi nach enker d'Chance hunn zouzesetzen, mee de Skadoosh saved dat Ganzt. An Ball nach net um Bueden, droppt awer elo. 1 zu 0 fir Overtime. A mir ginn net an d'Overtime. Nee, mir ginn effektiv net an d'Overtime. Ma Eric, wat sees du zu dem éischte Match? Jo, also dat huet scho vill versprach ausgesinn. Béid Ekippe schenke sech natierlech näischt a béid Ekippen hunn och d'Potenzial de Match hei mat heem ze huelen. Bleift spannend, ween deen aneren an d'Overtime schéckt. An ech gesi lo grad, si hunn de Mapwiessel net hikrut. Do war wuel e bëssen ze vill verlaangt vun de Spiller. Dofir loossen d'Spiller normalerweis och net d'Maps wielen, mee bon, ok, da spillen se elo op dem DFH weiter an änneren d'Map herno. Ech mengen dat ass hei och kee Problem, well jo, Overtime nëmmen als eenzeg de Map-Pick raginn huet. Ja. Gutt opgepasst vum Legend. Kann de Ball och dono virspillen. Squid kënnt awer net an d'Lut. Krusty Krusty gefält mir ganz gutt am Moment, éierlech gesot. Also fir datt et de Sub ass, hie spillt wierklech. Gutt fir säin Team do awer. D'Aktioun déi gläich wéi den éischte Match. Ja. Doppelboot gehat, gëtt do nach gebampt vum Skadoosh, prett gemaach an de Beast leet déi Pass wonnerbar vir. Ah, den Niso huet sech enke bei mir entschëllegt wéinst dem Map-Wiessel, deen net standfonnt huet. Ech hunn him geschriwwen, einfach da fir déi nächst Map. Dat ass jo kee Problem. Ja genau, da spille mer halt. Si hunn eemol DFH Stormy gepickt, déi loosse se dann elo sinn beim Map-Picking. Mir spille Manfield ja. Night, ech mengen Urban oh. Central. Déi drëtt Map weess ech elo net méi am Kapp. Stormy sollen se dann awer sinn loossen, schreif hinnen dat nach. Ja. A mir hunn en 2 zu 0. Gutt zesummegeschafft do Niso a Beast. Bei den Zuschauer gëtt ëmmer kritiséiert, déi zwee spillen net sou gutt zesummen. Mee an de Matcher wou et drop ukënnt mengen ech passen se als Dream Team. Ech wollt en plus grad soen, an sech ass Overtime, wéi soll ech soen, si spillen ëmmer esou gutt wéi se am Team spillen. Si sinn individuell ganz staark Spiller, mee wann awer d'Ekipp net do ass, dann verléieren se halt och Matcher wéi, ech weess net méi wéi een et war, wou se elo fir d'lescht verluer haten. Elite, wou eigentlech Overtime de Favorit wor. Ja voilà, wéi zum Beispill ja. Do huet einfach den Teamplay gefeelt an äh, wann se awer zesumme fannen, dann äh, ass et eng saustaark Ekipp, also bestëmmt sou staark wéi Enraged, géing ech soen. Sou, Skedusch lo mat engem schéiner Aktioun hei den Pass virleet. Bis awer schonn ze no um Ball gewiescht. Ech mengen deen huet mat enger direkter Pass gerechent, déi net ukoum. An do Skedusch seng Chance! Spillt do Squid a Legend komplett aus, krut de Ball awer net méi ze paken. A mer waarden op den nächste Goal, deen anscheinend fir Overtime schléit. Nach net, mee et gesäit awer ganz dono aus, dat ass richteg. Also Overtime ass do déi ganz Zäit virum Goal, léisst Exaco guer keng Chance fir do rauszekommen an. Si elo d'Kontroll vum Match, dirigéiere bëssen hei Exaco hin an hier. An Exaco huet momentan näischt ze äntwerten. Do war eng Feelpass an d'Mëtt. Schlecht gespillt vum Squid, huet do säi Mate am Stach gelooss an jo, gëtt natierlech batter bestrooft. Ech gesinn de Slyen ass net mat mer averstanen. Enrage ass einfach ze heavy, do kann Overtime och net mathalen. Ech weess et net. Ech mengen dass Enrage ass eng staark Ekipp, mä ech menge wann awer aner Ekippen e gudden Dag hunn an gutt matenee spillen, schéi Passe maachen, kann alles dra sinn, géing ech soen. Sou, Skedusch lo an den Offensiv, gëtt awer geblockt do. Legend kënnt aus der Loft, ass natierlech bekannt fir déi do Schëss an de Squid huet hei eppes probéiert wat bal opgaang wär, deen Iwwerraschungsmove do. Schéin Demo hei vum Legend gesinn an huet lo nëmmen nach ee Géigner viru sech an wann en dat lo richteg mécht kënnt de Krusty duerch, mee de Beast war instant rëm prett. Ech mengen de Beast war lo grad gespawnt, hie war deen deen gedemot ginn ass. Ech mengen och jo, ech si mer awer net sécher. An Skedusch lo rëm an der Loft, iwwerdribbelt do Béid Leit vun Exaco, déi lo rëm e Feeler maachen an d'Spill e bësse verluesen. An do zu zweet drop gesprong vun Overdrive. Boah, ech mengen dat do ass e Match, dee geet warscheinlech un Overtime. 3, 0 nach eng Minutt 13 ze spillen an Overtime mécht einfach immens vill Drock. Schéi Passpill. Hues de awer gutt opgepasst. A Beast setzt erëm an d'Mëtt, also do gesäit een einfach Overtime ass on fire, déi déi loossen do net vill Raum fir ze ootmen. An ëmmer wann ech eppes soen, da kënnt e Feeler. Sou, elo de Skedouche, deen de Ball un d'Mauer bréngt, huet kee Boost méi. Beast kann do awer aushëllefen, geet den Pinchen op de Buedem. Kritt en awer net duerch de Krussi gespillt. Krussi schéin Virlag do fir de Legend an Squid bal gutt gespillt. Also dat war e schéint Passpill. Wonnerschéint Passpill wierklech. Mee esou kennt een Exaco. An elo maache si den Drock. Also et ass Genau, de Match ass elo e bësse gewiesselt, mee si hunn och net méi esou vill Zäit. Also sou lues muss do en Ugrëff kommen an ech mengen, dass dee Match Verluer ass. Ech, 3 Goler bezweifelen ech éierlech gesot, dass déi elo nach falen. Wann een fält, da fält e vläicht nach fir Overtime. Schéin. An do kënnt de leschte Schoss, deen an d'Richtung vun Exaco geet an droppt. 2 zu 0. 2 zu 0 fir Overtime, richteg. Ech gesinn och am Chat, den Eric schreift 3 0 fir Overtime. Gesäit et wuel esou aus, mä ech menge wann Exaco do do net de Kapp hänke léisst, da kënnen déi dat nach ëmmer packen. Also dass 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 alles dass nach alles dran. Also mir hunn schonn Reverse Sweeps gesinn. Ja an elo hu se schonn nees de Feeler gemaach an déi falsch Map geholl. Dat ass awer ganz schlëmm. Kee Verlooss op d'Spiller. Mä bon. Dat ass net schlëmm. Dat ass jo och elo net hire Problem. Soulaang se keng awkward Maps wiele wéi den Hexagon oder den, wéi soll ech se nennen, den Halfpipe, ech mengen dann sinn d'Spiller nach ganz averstan. Vläit hat den Iso mäi Message och net richteg verstanen, mee ech denken awer schonn. Ech denken net. Dat mat de ganze Maps ass souwisou esou bëssen awkward bei de Spiller ukomm. Ech menge vill Leit wësse guer net wéi de Map-Picking System geet. Ass wierklech eppes wat quasi nëmmen an der grousser Liga gespillt gëtt. Ok. A vläicht bei den Endspiller vun Gfinity an esou, mee soss gëtt dat halt ganz selten ugewennt. Ja. Dat ass awer ganz interessant, besonnesch fir de Stream an esou, dass een halt net ëmmer déi nämmlecht Map gesäit an och e bëssen Ofwiesslung huet. Op jidde Fall, ja. A wéi gesot, deen een oder aneren huet halt léiwer vläicht den europäesche Stadion Manfield wéi den amerikaneschen DFH. Oder spille léiwer op Bëtong am Reen zu Tokio. Oder um Sand. Oder um Sand, mëttlerweil um Strand. Do ass dann den 1-0 fir Overtime. Rëm falsch, ja. Legend lo um Ball, geet un d'Mauer. An d'Krussi kënnt do ugeflunn. Schéi gesaved awer vum Skedouche. Ganz schéine Save. Un der Mauer misst de Ball. Beast hëlt den do schéin eraus mat senger Air Roll. Nach iwwer d'Rieder gerullt. An Skedouche leet dem Beast elo vir. Beast geet op de Ceiling. Klenge Feeler vum Krussi, deen de Ball do virun de Goal spillt. De Squid huet awer gutt opgepasst. An elo ass d'oppe Boot do, dees de Beast natierlech gesäit. An erëm e Feeler vum Legend. An Niso bestrooft dat natierlech. Gutt opgepasst do vum Niso. Dee stung do prett. Kickoff geet op d'Säit fir Overtime. An et gesäit net gutt aus fir Exaco. Ech mengen deen ee Win, deen d'Leit predict hunn, ob deen nach kënnt, musse mer kucken. Dat éischt Spill vun Exaco war extrem gutt. Wow, schéine Goal vum Skadic. Genau. Sorry, dass ech dech ënnerbriechen. Nee, also wierklech Wahnsinn Goal. Dat resuméiert dat Ganzt nach eng Kéier. Exaco momentan iwwerhaapt keng Äntwerte méi an Overtime mécht hei Drock, hunn d'Kontroll gewonn. Dat huet am éischte Match guer net sou ausgesinn. Genau, jo, um éischte Match war dat nach e bësse méi happleg, mee elo gesäit een awer Overtime ass voll dran an dominéiert dat Spill einfach. Ech mengen elo scho rëm 3, 0. Do kann net méi vill geschéien, géing ech soen. Hei schon nees d'Gadouche hei on fire. Mee Exaco vernoléissegt do säi Goal komplett. Ah, do war eng Demo vum Beast dran. An de Legend och. KO am Géigner-Goal. Ja, déi probéiere elo natierlech alles op d'Offensiv ze maachen, fir nach iergendwéi den Ausgläich oder de Win ze kréien, mee doduerch loosse se halt d'Defensiv komplett falen an dat ass geféierlech géint Overtime. Do awer d'Chance vum Squid, deen déi net notze kann. Skadouche um Ball, iwwerdribbelt, Niso kënnt do awer net drun. An d'oppe Boots, halbwegs oppe Boots. Skadouche ass do iergendwéi an de Goal gefall. Squid an der Loft, kann den Drock weider ophalen, leet en an den Eck do. Spillt en enk an d'Mëtt, Legend geet an d'Lut. An Niso op de Konter. Kann do awer net scoren. Spillt de Ball do geféierlech an d'Mëtt. Awer well Legend a Squid openee stungen, konnten se do net vill maachen. An do den Niso mam Goal. Niso, wow, wat e Schoss. Schéin, ja. Ass geduerch och do schéi virbereet. Lo gëtt et batter fir Exaco, déi hu wierklech lo guer keng Äntwert méi. Ja, ech mengen, déi si e bëssen demoraliséiert an wënschen sech einfach nëmmen, dass dat esou schnell wéi méiglech eriwwer ass. Wat am Ufank net esou ausgesinn huet, wéi s du soos, den éischte Match war nach méi knapp, mee jo, no dem 3, 0, lo 5, 0. An nach anderthalf Minutt ze spille knapps. Ech mengen net, dass do. Do ass och grad keng Otempaus dran fir Exaco. Nee. Overtime mécht Drock, soubal een de Ball geschlo huet, kënnt schonn deen nächsten ugeflunn. An se se zwéngen Exaco souzesoen an den Triple Commit eran. Do nach e schéine Save vum Squid, also opginn hu se dat Ganzt nach net. A verluer oder aus dem Turnéier eraus sinn se dann och nach net ganz. Dat stëmmt. Landen natierlech lo an de Loser Brackets a stoussen do op eng weider Ekipp. Schéi vum Niso gespillt, jo. Huet sech gutt Zäit gelooss, wou en déi zwee outplayed huet. Obwuel outplayed. Trotzdem awer schéi gespillt. An domat steet et 6-0 fir Overtime. Nach 40 Sekonnen ze spillen. Skadouche an der Loft, nach eng Kéier mat engem Schoss op de Goal, ass awer ze schwaach, kann de Krusty easy halen. Krusty och an der Mauer do. Niso setzt hien op fir de Skadouche, dee schonn. Schéin eropgaang, Legend nach um Ball gewiescht. Ja, do hat de Legend gutt opgepasst. An déi lescht 5 Sekonnen. An do fällt de Ball nach net op de Bueden. Ech denken do ass awer och näischt méi néideg. Overtime gewënnt de Match 3 zu 0. An jo. GG's. Komplett Kontroll gewonn. Nom éischte Match ass näischt méi gaang bei Exaco, wat bësse schued war, well se eigentlech ganz gutt Performance bruecht hunn. An leider nëmme ganz knapp en 3, 2 verluer. An Nison entschëllegt sech nach eng Kéier. Do wéi gesot, also normalerweis loossen ech keng Spiller Maps picken. Mee bon, haut duerch Däitschland Mexiko ass d'Haus halt eidel. An et ass kee vun der Orga bereet gewiescht matzehëllefen. Hokum, ja. Dir soen ech awer Merci, dass du hei waars an ech hoffen, jo, de Match war ganz interessant fir d'Zuschauer. War e schnelle Match, relativ schnell, en ass fix ugaang, Punkt 20 hu mer scho gestart an genau sou schnell si mer och fäerdeg ginn. Ech soe mhm. Merci fir d'Nokucken an Hokum, du hues dat lescht Wuert. Ma ech weess net, wat ech vill dozou soll bäisetzen. Also ech mengen, du hues alles gesot an ech soen och nach einfach eng Kéier Merci fir jiddwereen, deen nogekuckt huet an am Chat war.